Welcome to my vlog, welcome to the Philippines, and welcome to my world. Okay, adi naman kita yana ha Barangay Roxas, nasasakupan han Burauen. Okay, magkakaroon kita yana hin interview para han aton usa gihapon nga baga binatilyo, binatilyo na ini hiya yana. Pira na it imo edad? 12. 12 years old kuno hiya. Inin, it akon la interview ha imo, pira na ka tuig it imo pagsasayaw? Kay medyo naka-discover giha, yana ko la in kasi na-discover an imo pagsayaw. Tapos, syempre, nakita ko last time an imo pagsayaw dinhi han piyesta han Barangay Roxas. Okay, it akon masisiring, diin ka talaga, o diin ka mag-start han imo pagsayaw o nag-umpisa? Barangay Takin. Okay. Barangay Takin. Okay, guys. Tapos, pira na ka tuig an imo pagsasayaw liwat? 7. 7 hanggang yana is 12. Ibig sabihin, 8, 9, 10. Ibig sabihin, 4 years pa la it iya pagsasayaw. Okay, kay di na gihapon maiha it kapiestahan ngadi ha Barangay Roxas, nasasakupan han Burauen. Masayaw gihapon ton hiya ngadi. Diri la ako magmi-mention gihapon it iba kay damo gud talaga it nasayaw hin kuratsa. Pero ini, yana la ako naka-discover gihapon hin usa nga bata nga maaram gud talaga hiya sumayaw. Kaya mga guys, sa mga tagapanood, pwede gihapon kamo mag-likes, shares, views, at saka subscribe. Tapos, kukuanon gihapon ni, makikita gihapon ton soon it kanan iya pagsayaw yana nga 14, ay, next month pala, July 14, 2024, kay amo iton kapiestahan ngadi hiton Barangay Roxas han Burauen. Okay, ano it imo masisiring about hit imo pagsayaw? Inin, syempre, enjoy ka ba or ano? Enjoy po ako sa aking pagsasayaw. Okay. Enjoy ngay-an hiya. Sa totoo lang talaga, hiya la it aton na-discover nga bata pa talaga nga maaram sumayaw hit aminodo. Waray gud, except la an iba nga mga vlogger, may mga sumasayaw gihapon. Pero iba gud talaga, kakaiba it bata nga nasayaw. Bisan nationwide, usa la an akon nakita, ini la hiya talaga, an akon nakita nga maaram talaga sumayaw. Ngan liblib pa gud ini nga lugar. Ngan hirayo-rayoan gud ini hiya ka, kuan, singkong kabihasnan. Adi gud talaga kita hit bukid. Kumbaga, kukuanon, maagi ka pa siring hit nira nga kanang kakurian hit kalsada, ngan lubak-lubak. Pero okay man gihapon, ngan enjoy, ngan maupay man gihapon nga deera. Pero ako na parang adventurous kasi tawag hiton. Nakadi ako talaga, akon from Tabon-Tabon going to Burauen and Roxas. Kaya medyo nag-enjoy gihapon. Tapos, ini nga aton gin-interview, 12 years old na ini hiya, yana hiya. Ano nga grade ka na? Mag-grade 7. Grade 7. Okay, mag-grade 7 hiya. Kaya yana nga tiarabot nga kapiestahan. Sa lahat ng mga followers, manood kayo. Pwede gihapon naton ig-live. O kaya, ig-edit naman naton iton nga igre-record naton kanang pagsayaw gihapon niya hitan kuratsa. Okay, damo gihapon it iya na-experience hini nga pagsasayaw niya, diri la gihapon dinhi ha Roxas. Tapos it akon masisiring, eh, kailangan talaga it imo pag-eskwela, ayuson mo la. Tapos para maabot mo liwat it imo gusto liwat matupad it imo pangarap. Ano it imo gusto matupad nga pangarap para it imo sarili, it imo pag-eskwela? Maging pulis. Wow, perfect. Good yan. Maganda yan na ano nga imo pangarap sa buhay. Para maupay iton imo talaga nga pangarap talaga, kailangan magtuloy-tuloy talaga it imo pangarap kay later, syempre, pagpapalag gihapon naton, kailangan mag-aral ka ng maayos. At saka ano pa it imo mga gusto liwat nga maabot, except la it imo pagkakuan nga pangarap it pagkapulis? Ano ba it imo karuyag liwat nga maabot? Amo la ito. Waray niya masyado mailuwas. Amo la kuno. Pero may-ada pa hiton. Amo na gud talaga it iya pangarap nga maging pulis talaga hiya, makabulig hiton mga nakukuan na api. Okay, ini, igla-live gihapon naton na pagkanhi ko hit piyesta, makikita talaga niyo it iya pagsayaw, ipapakita gihapon naton kanan iya pagsayaw. Tapos may-ada pa naton final interview, kay yana, on the spot kasi ini an akon pag-interview, waray ak gihapon makapagdara han akon mga gamit. Pero okay la ini, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ano it ngaran ni? Reinhard. Aw, Reinhard. Aw, Reinhard, Hard. Sorry. Heart kuno, inin bisan kuan. An baga naruyag gihapon bangin may-ada dida baga na in love nga mga kuan, mga girls. Okay, pwede gihapon kamo mag-heart. Mag-heart, tapos like and shares. Okay, it aton kuan, medyo short interview la kita yana kay waray gud kita masyado at saka on the spot la hiya an aton pag-interview. Okay, thank you so much, Reinhard pala. Okay, damo nga salamat han imo pagkuan ha amon hin time, ha akon pala, pagbigay hin time yana han akon interview. Maraming salamat.